rud iontóg is buntáiste faoi le fuirgnamh agus talamh a bheith Údarás na Gaeltachta. Ach is scanna le maithas maithé go bhfuil chuid wachaú folamh i gcoil siar na blianta go bhfuil 2001. Agus dar dimis an ceisio go minic. Tá mé Harbheith sásta go bhfuil ehret nó i gceis faoi láthair. Ach an rud atá testal bhaim ná spruc ama ó híomh na measúnaí sin atá faoi cabbaide acu. Agus mar a dúirt agus an teachta agus os snodí i dearbhú maidir le cuasaí airgid chuna chinú go bhfuil si den an chuí a chuir na fergnamh agus an bhfuil éon spás an sin sa talamh chun é a úsáid do cuasaí tíochta gur magad. Tá rátas ag an Údarás go bhfuil siad ag tabhairt faoi obair chur cinnte go mbeidh siad in ann teacht ar réití dá gcuid clíont cólachtaí ratha agus nua cumá lena gcuid gealmhóirí eile mar is cí agus tá mé ag fanú nuair atá an cinú a dhéanamh ag Údarás na Gaelta i taobh a chuid ménú bhí bé mé ag fécinn ar cadtá Cadigam maiid in an dhéanamh ar achfan agus atá ar fáil an stát ciste sin. Agus Ceisteanna Gur míl magad go scioppa Coimisinéir Teanga, ní léon Coimisinéir Teanga agan an féidir soléirú a chóirtstún cén úr a bhaid Coimisinéir Teanga an. Gurb magad agus dógar an tuirbhís an capacán Fudlí post an Coimisinéir Teanga ar an níorlád ag balsanna fé trí le spric gáta an octúlád a methebh chun iiritas a dhéanamh. Teigtar dom go bhfuil an próses sin beagnach críochnathe anois. Agus céimena an próses arceachta lanta go chuí curfar mulla maidir leis an té atá le capú faoi bhrád an rialtas ar dús agus an sin faoi bhrád uachtarán na hÉireann. Master gur dóghbhí an próses seo ile thart a chríomhí ó thús go deireadh. Mar a luigheanna ar bheithe le leanúnachas a cinú I bhaimí choirimí uifig an Coimisinéir Teanga agus tar éis a cóirla dlí a fháil ar an ábhar, tá feimena an Coimisinéir Teanga á darm le an chuig stóthir na hifiige faoi mar cadítar faoi bhír ní den dar schedule ach na Teanga go ifigúilge 2003. Tá na feimena sin á darm le an chuige ón 2003 go dtí go gapfar Coimisinéir Teanga nua. Is comórtas éistá de fust Harbheith tábhachtach atá ann, ach go háirithe na blianta amach roin agus fórálacha an acta lasathe ag teacht I bhaim. Be dúlgas sa bhreisir ifig an Coimisinéire ó chéad monitóireachta agus maidir le cóirla, tróir agus cuidú a chóirte na cólachtaí poblí agus de phobal I gcuitinse. Ní rátas ag sú le hairí ar iarcheadmhóra an ról ach bhí ar maráin próses firmú le hosú chun féimú a fháil ón rainn caithetas phoblaí, cheachada PFN agus achortha sular aontaí an próses don comórtas agus ábhar géalmhara. Agus muid ag caintear an ábhar seo is fiú an deis a hapú céilear a dhéanamh ar an fiú bliain de ach na Teanga go ifigúla fhína rinú ifig an Coimisinéir na Teanga bhunú. Cé go raibh ahantas tugad don géalga ribhir sin I munrach na hÉireann mar céad Teanga ifigúla an stát, le síú ach na Teanga go ifigúla ar an Ceirlág déag de úl 2003 tugu ahantas agus cosint reachfúil don céad uair do carta Heraní na hÉireann agus an géalga úsáid ina gnóléithú leis an stát. Táirg cuairtiú leis na carta sin anois chumá le feimú céimúil ach na Teanga go ifigúla lasú fé hen. Gur míl magad ar tá ceis siimplí agam cén úr a bhaid Coimisinéir Teanga nua ceaptaí agan sin ceist thar a bheith implí. Tuigim an stair, tuigim cotáhacht agus atá ról an Coimisinéire, tháinig sé os cóir coiste Gaeilge go minic agus obair na gapal, déanta aige agus a Iordan agus á dhéanamh go leanúnach. So a rís, cén úr iad a chúram go mbeidh Coimisinéir nua ceaptaí agan. Gur magad. Well, ní féidir am an lá inis tá an próses beagnach críocna inis ach tá súlagam go ghaimid sin ann é sin ógurt sna seachna atá roin. Gur magad.